just are guiling me. John Owen-Jones ar un naw dadren ôl o un o gampweithiau hynod byd y sioeau cerdd Les Miserables. Dim ond 60 oed oedd John pan gafodd berfformiwr Han John fel John yn Les Mis yma tro cynta, y perfformiwr fengarioed i ganu'r rhan yn y West End. Ac fe'r hoswn i ym myd sioeau cerdd.